السلام عليكم. بالنسبة للتلاميذ اللي طلبوا مني الصحة رقم 120 بالنسبة للماكسيمات ديال بروميير اني du cycle secondaire collégial. عندنا تمرين رقم 6. On considère la figure ci-dessous que représente le point E pour le point E هذا هو l'orthocentre au orthocentre E orthocentre du triangle. C'est l'orthocentre. Calculez la mesure de l'angle ABC. ABC. نانا 50 ونانا 60 يعني 110 ومجموع زوايا مثلث شحال عندنا 180. دونك 50 بلس 60 سي 110 كيبقى لينا هذه كتساوي 70. Alors la demi-droite EC est-elle bisectrice de l'angle LEH? LEH. غادي نتراسيو LEH. Oui. وغادي نشوفو هنا اسكو non, EH est égal à EL. EH est égal à EL. Alors, هاد المسافة هادي اللي هي إيغو شنو كتعني لنا؟ que EC, la demi-droite EC est la bisectrice de l'angle LEH. 7. Exercice 7. On considère la figure suivante, la figure indique, où I est le milieu du segment AB. Le segment AB, AB et le segment AB, le milieu d'IA. I est le milieu du segment. Alors, que représente la droite EF? EF. La droite EF, qu'est-ce qu'elle représente? Elle représente la bisectrice pour AB. Premièrement, la bisectrice, pardon, j'ai dit un segment, pardon. EF هي واسط القطاع AB. واسط القطاع AB. Alors, EF est la médiatrice de AB. La médiatrice de AB, du segment AB. Alors, deuxièmement, que représente la droite CG et AF? CG et AF. CG et AF. Que représentent les droites CG et AF pour le triangle ABC? Pour le triangle ABC. A et B et C. Maintenant, AF. On a dit AF et AF et CG pour le triangle ABC. Hado représente des hauteurs. Ce sont des hauteurs. Martifa'at. Ce sont des hauteurs. Que représente le point G pour le triangle ABC? Le point G pour ABC. Le point G pour ABC. Point G, le point G il y a فين كيتلاقاو الارتفاعات. Le point G هو l'orthocentre. نكتبهم.
ما كتبانش. Deuxièmement, des hauteurs. Troisièmement, orthocentre. Orthocentre, gère orthocentre de AB. Que représente la droite BG pour le triangle ABC? BG pour la droite BG pour... C'est une hauteur. 4, c'est une hauteur. C'est une hauteur. هنا كتمر الرأس وعمود هي على وكتمر من الجهه اللي كيمر منها الارتفاعات كتمر من l'ortho centre. 5. Que représente la droite EF pour le triangle AMB? EF pour AMB. EF pour AMB. Le triangle EF, le triangle AMB. Alors, c'est une hauteur. C'est une hauteur. Que représente la droite EF pour le triangle A? Non, c'est pas celui-là. C'est hauteur. Et pour ABC, pour ABC, non pour AMB, montrez que la droite BF est perpendiculaire à AM. BF est perpendiculaire à AM. Alors BF est une hauteur. Pour 8, tracez les hauteurs de chacun des triangles. هادو غدير لهم les hauteurs يعني غدير لهم الارتفاعات فقط. 9 ABC est un triangle rectangle en B. Précisez l'orthocentre de ce triangle. غادي ترسموا واحد triangle اللي هو قائم الزاويه rectangle وغنديروا لي 9 وغادي نلقاو l'orthocentre تلقى من لي بيسيكتريس هذا هو l'orthocentre ديالو غنديروا ليه هذا 9. Pour 10, reproduire la figure. Il faut reproduire cette figure يعني غترسموا هاد la figure هادي ci-dessous et tracer la hauteur issue du point R. Le point R غادي ديروا la hauteur ديالها. La hauteur ديال هادي غندير 0 هو hauteur غتكون عموديه لهنا وماره من R. Voilà, هي la hauteur ديالها. Issue du point R dans chacun des triangles MNR et NPR et QRP. La même chose. نفس الارتفاع بيبقى. Tracer un triangle ABC tel que 11. Tracer un triangle ABC tel que هادو غادي ديروا غير دي تراس غتراسيو غادي تحترموا هذا الشيء اللي عطاوكم. 12 tracer un triangle ABC tel que يعني هنايا غير تراساج وغادي ديروا لا كونستركسيون دان اورتوسونتر يعني هادو الارتفاعات. Pour 121 reproduire la figure ci-contre. Tracer seulement à la règle la perpendiculaire au segment EF. EF, la perpendiculaire à EF passant par H. La perpendiculaire à ER, la perpendiculaire à ER, et passant par H. Alors, explique la construction. Alors,
malgré انني درت لا بيربونديكولير مي عندي هنا جوج ديال المثلثات كلهم سون ريكتانغل. هذا ارتفاع ديال هذا المثلث. انا غنكملو، انا غادي نكمل هذا نفجي باش يبان لكم بلي راه صفار. اوكي غادي نكمل هذا الاخر هذا باش يبان لنا بلي راه ارتفاع. هادو جوج ديال الارتفاعات تلقاو هنا، ها 1 وهذا هو لو دوزيام. دونك هذه اش غتلقى هنا وهذا هو الارتفاع الاخر. دونك غادي تمر من فوايي من الراس، باردون من الراس. يعني هادو كيتلاقاو. هادي اش هي لوغ السونتر ديال هاد المثلث اللي ممكن ندير. هادي راه سي ان اف. كنتمنى انكم فهمتوا هادي. Tracez seulement la règle, voilà, j'ai tracé. ABC est un triangle et H un point du segment BC. Alors, ABC est égal à ABC à 50. La droite à H est la hauteur du triangle ABC issu de A. Justifiez la réponse. Alors, on a 30 on a 59. عندنا راه 30 مع 59. هنا الا خدينا مجموع زوايا مثلث شحال غتعطينا؟ مجموع زوايا مثلث هادو هاد ثلاثه هادو 30 بلس 59 سي كومبيان؟ سي 89. هادي فيها 89. دونك هادي شحال غتعطينا؟ تعطينا 91. الوغ هادي واش اون هوتور؟ نو، parce que AHP est égal à 91. 30 زائد 59 هي 89. دونك هذه راها 91. نورمالمون هذا المجموع هذا خصو يكون 90 وهذه خصها تكون 90. جانتيغر 15 كونستروير ان تريونغل. هادو هي دي كونستركسيون. كنتمنى ان هاد لي كونستركسيون هادو تصايبوهم لانهم ساهلين. كديروا لا كونستركسيون ديال مثلث هاهما عطاوكم لي ميزور ديالو. بوي قالوا لكم كونستروير لوغ سونتر. لوغ سونتر هو نقطه تقاطع الارتفاعات ديال هاد المثلث هذا اللي غترسموه. لو سونتر دو سيركل حتى هو راه هو التقاطع ديال منصفات الزوايا اللي في داك المثلث. سي كونستروير. هادو كلهم سون دي كونستركسيون. إذا بالنسبة للصفحة 121 فيها لا بلوبار ديال التمارين تال 17 تال 16 راه فيها دي كونستركسيون تو سامبلومون. الوغ كنتمنى انني فهمتكم لا بيسيكتريس مزيان. والى اللقاء ان شاء الله في الحصه المقبله. ما تبخلوش علينا بلي لايك وبالبارطاج ديال القناه مع الاصدقاء ديالكم وشكرا. السلام عليكم ورحمه الله. بالنسبه للتلاميذ اللي طلبوا مني الصفحه 119 والصفحه 120 هي خاصه بالدرس ديال لو كور ديال لا بيسيكتريس. بالنسبه للماكسي مات المانيوال ديال ماكسي مات بروميير اني دو سيكل سيكوندير collégial. Alors, بالنسبة la première exercice, on a ici, en utilisant la règle et le compas, reproduire les figures, les figures et tracer la bisectrice de chacun des angles. Maintenant, l'angle hadi, la deuxième et la troisième. Alors, on a la bisectrice. La bisectrice qui تكون هاد الريشه هادي هنا في لو سومي ديال لونغل. الوغ غندير لا بيسيكتريس. ما كنبدلش الفتحه ديال الكومبا. الوغ هذه هي لا بيسيكتريس ديال هذا. او ميم طون باش ما نكونش نضيع الوقت غنصايب لا بيسيكتريس ديال لا دوزيام. هي هذه لا بيسيكتريس ديال لا دوزيام. ماشي نفس الفتحه. لاحظوا غنغير الفتحه ديال البركار اولا ديال الكومبا. الفتحه ديال الكومبا راني تنغيرها. هنا عندي هنا ici l'autre point et le troisième point هو هذا. حنا غادي نشوفوا لا بيسيكتريس.
Alors, غادي نطراسيو بلا ريغل. اذا غادي نطراسي لي بيسيكتريس ديالنا، يعني هما منصفات الزوايا. عندنا لا بروميير من لو سومي تاع هاد لو بوين هذا، هذه هي لا بيسيكتريس ديال اكس او واي. الوغ لا بيسيكتريس ديال لا دوزيام هي هذه، فوالا، من لو سومي اللي هو ا تال هاد لانترسيكسيون ديال جوج ديال الاقواس اللي درنا. الوغ هذه هي لا بيسيكتريس باردون. اي ici voilà c'est la بيسيكتريس ديال هذا. هذه هي باردون، هذه هي لا بيسيكتريس من لو سومي تاع لو بوين ديال انترسيك ديال التقاطع هنا ديال التقاطع. الوغ دوزيامون نوتيليزون لو رابورتور et la règle, construire la bisectrice de chacun des angles suivants. La bisectrice de chacun, on dirait 60, donc 60 le demi diala il y a 30. Alors on va dire le rapporteur voilà, c'est mieux que l'autre. Non, c'est هذه فيها 60، donc 60 غنديرو حنا 30. فوالا هذه هي 30 هذه هنا. دونك هذه هي لا بيسيكتريس، هذه هي لا بيسيكتريس. دونك يعني التمارين راه ساهلين، خاصنا غير هنا لو سومي وهنا هذا هو لو بوين ديال 30. هذه هي لا بيسيكتريس، هذه هي لا بيسيكتريس. لوطر عندنا هنا 80، يعني غادي نديرو نقسموها على 2، دونك سيتادير 40. تكون عندي 40 في لونغل، هنا 80 فوالا 80، يعني عندي هنا 40. ها هي 40. غنطراسي لا بيسيكتريس من لو سومي لهنا. لا troisième عندنا هنا فيها 140، دونك غادي تكون عندي 70 لا بيسيكتريس. 70 هذه 140، دونك 70 لا فوالا 70 هي هذه. بون هي من لو سومي لهنا هي اللي غتعطيني هي لا بيسيكتريس ديالنا. يعني هنايا عندنا تراساج بالنسبه ل 1 2 3. On considère la figure suivante. On a la figure هذه. Bon, on a OB et la bisectrice de l'angle AOE. AOE. هاد OB هذه راه لا bisectrice ديالها، يعني هادو متقايسين. OF est la bisectrice de l'angle EOG. هذه هي la bisectrice ديالها. Donc هذه وهذه راه سو سون égaux. إذا quelle est la mesure, non, la question, quelle est la mesure de chacun des angles suivants? BOE, 27, c'est 27. علاش؟ لأن هذه لا بيسيكتريس وهذا النصف يعني 27. هنا عندنا 27، دونك تعطينا 27. 2 la demi droite au GOF عندها 30. إذا deuxièmement, la demi droite au OE est-elle bisectrice de l'angle BOF? De l'angle BOF. باش غنعرفو؟ غادي نشوفو les angles. Non, elle n'est pas ماشي la bisectrice. Pourquoi? Parce que BOE est égal à 27 et FOE, elles ne sont pas égaux. La justification, alors عندنا الجواب ديالنا هو pardon باش نقرب نكتب بالسبوره احسن. عندنا OE n'est pas la bisectrice de BOF.
mâcher la bisectrice. Pourquoi? Car BOE راه كتخالف EOF يعني راه كتخالفها. إذا نقرب شويه باش تبان لكم السبوره كلها. هاني قربت. يعني باش غادي لا جوستيفيكاسيون راه بي او او هذه كتساوي 27 والاخرى كتساوي 30. يعني سون ديفيرونت، يعني ما متساويينش. هذا بالنسبه للتمرين رقم 3. غنجيو للتمرين رقم 4. pour 4 on voit cette image. يعني كلكم عندكم الكتاب. alors عندنا que représente la demi-droite AE pour BAC. Bien sûr, la bisectrice AE et la bisectrice de BAC. يعني هي la bisectrice de BAC. La bisectrice de BAC. Deuxièmement, que représente le point K? Le point K pour le triangle ABC. C'est ça. 2. Que représente le point K? K كنلاحظوا انها هي فين كيتلاقاو دوك لي بيسيكتريس. دونك K est l'orthocentre. K est l'orthocentre du triangle ABC. يعني K est l'orthocentre du triangle ABC. هذا هو دوزيامون. غادي نمشيو للتروازيامون. شوف 3. Calculer la mesure de chacun des angles suivants. BAC. Non. Les angles BAC c'est 21 plus 21 c'est هذه كتساوي 42. هذه troisièmement BAC 42. غادي نكتبها هنا. BAC est égal à 21 plus 21 est égal à 42. هذه هي BAC. Alors l'autre ABC est égal à 30 plus 30 est égal à 60. Et ACB est égal à 180. لأن عندنا B وعندنا A خاصنا C. 180 moins 102 في الجيتار. 102 الجيتار في هاد 102 هادي في الجيتار. درت 60 plus 42 c'est 102. Alors est égal à 0 moins 2 c'est 8. 8 moins 1 7 donc 0 يعني 78. 78 ACB كتساوي 78. Il me reste AKB. Il me reste la langue AKB. Pardon, j'ai dit la langue. C'est langue AKB. égal à. إلا كتلاحظوا على أن B عندها هنا 30 A عندها 21 دونك هنا K اشنو غتساوي 180 يعني 180 غادي نقصوا منها 30 et 21. Alors AKB égal à 180 moins 51.
est égal à 180 moins 51, c'est 9, 2, 129. C'est 129. هذا هو التمرين رقم 4 من الصفحة. تمرين رابعا. Pourquoi peut-on affirmer que BCK est égal à BCK, oui, est égal à ACK. BCK غادي نطرسيها باش تبان لكم. هادي je vais la tracer avec une autre couleur باش تبان. نشوف بالتحنيت معليش. BCK هادي دونك BCK هادي مع BCK مع ACK. Pourquoi peut-on affirmer que BCK est égal à LH? Parce que CK هانتوما راه كتمر من K, c'est-à-dire راه CK est la bisectrice 4A puisque CK est la bisectrice de BCA, alors donc BCK est égal à ACK. BCK est égal à ACK. Pardon لأنني كنكتب بالزربة ولكن راه تنقولها oralement يعني كنعاود. B, on déduit la mesure de l'angle ACK. ACK. Alors, maintenant, l'angle, l'angle ACB, je pense ACB est égal à 80 180 ناقص 60 زائد 102 donc est égal à 8 donc 78 donc non 78 on a ACK, on a B, est égal à ACK. نمسح هذا باش تبان لينا. Premièrement, غادي نحط هنا ACB est égal à 78. Donc, puisque CK est la bisectrice de BCA, alors B, donc ACK est égal à 78 sur 2 est égal à 3, 9, 39. Il y a 10, 7, c'est 3, on a 1, 18, donc 39 degrés. Alors, cinquième question. Cinquièmement. Exercice 5. Pour 5, شنو قالوا لنا؟ أننا نديروا la construction du cercle, du centre du cercle dans le triangle ABC, puis tracer ce cercle dans chacun des cas suivants. Alors, on a A, B et C. هاد لي كا هادو غنديروا لا بيسيكتريس ديال هادو وفين ما كيتلاقاو هذاك هو لو سونتر ديال لو سيركل. فوالا ها هي لا بروميير بيسيكتريس. غتخدموا بهذا المنوال هذا تكملوا. علاش؟ لان لي بيسيكتريس راه كيتلاقاو في نقطه اللي هي لو سونتر ديال لو سيركل. هذه هي الطريقه باش كنرسموا لا بيسيكتريس. الا بغينا غادي نرسموا غير جوج، غنديروا تو سامبلومون دو ونرسموا لو سيركل. كنظن على ان هذا راه ما غاديش يعطينا كما تنقولوا هاد لو سيركل هذا. جو بونس هذا هي هادي نوتر نديرو لو
l'intersection ديالهم. غنديروا لا ميم شوز بالنسبه لهذا. هذا مثلث كولاترال يعني متساوي الاطراف. غنديروا لا بيسيكتريس الاولى. Bon, la deuxième bisectrice. Alors, la deuxième bisectrice, il est dit. Non, on dit qu'on voit le centre d'il y a le cercle. Le centre d'il y a le cercle. Dans chacun des cas suivants, et d'avoir le cercle. بيكا ربما كومباريزون نقولو راه ما مسالتش بعض المرات. هذا هو السيركل داير وهذا كنظن على انه ما غاديش يكون لان بي بعيده بزاف. هانتوما لاحظوا لان السيركل خصو يكون مي ربما ندير هذاك لو سيركل اللي هو اونطوري بالمثلث. ممكن ندير لو سيركل هنا. عندنا المثلث راه داير بهذا لو سيركل. هذا لو سيركل داير بالمثلث. لا troisième cas pardon. Troisième cas عندنا un triangle isocèle. Regarde la bisectrice, هذه في 120. La page 120, la première bisectrice. La deuxième bisectrice هي هذه. كنحاول نشوف واش كنقدر لكم او لا، انا بعد اخترت كنسى راسي مي راه الشرح كنشرح. هذا هو لو سونتر، نشوف حتى هو هذا لو سونتر هذا واش غادي يكون عندي مثلث دايره بدائره. نو لاحظوا نو ولو انهم تلاقاو، ولكن كاينه الدائره المحاطه، هي محاطه بمثلث هي هذه. Alors, on considère 6, exercice 6, on considère la figure ci-dessous qu'on représente le point E pour le triangle ABC. Le point E pour le triangle. E, qu'est-ce qu'il représente pour le triangle?